Hati-hati, tuan rumah bawa rokok ke panggung. Saya tarik putus talinya. Sayang papi aja, saya cari yang baik hati budinya. Papi aja. Sedang diturut papi acong, sedang disayang mami moy. Diturut sedang disayang papi acong, papi acong. Bercerai muda apa rasanya? Udah dilepas memang jangan dikenang. Mami, udah dilepas jangan dikenang. Udah menjadi istri orang lain. Kalau Cikini dipandang dia sayang, Cikini dipandang dia, badan begini lantaran dia. Dua babak panglaris. Ya, buset. Ya, saya ucapin banyak terima kasih tuan rumah. Kalau perumah sama juragan-juragan pelayan ya nggak apa-apa. Bang, buset. Kasih abang. Santai aja. Bang, satu udah aja sendiri bang lah. Kalau diri mah kagak enak, apalagi hujan-hujanan. Adem. Abang mah maunya yang begituan aja. Kita doain dulu sama seluruh para pedagang kaki lima ya bang ya. Iya coba bang, Semoga kita ucapin dah. dagangannya laris manis Tanjung Timpul, barangnya habis, duitnya kumpul. Iya, semua kumpul Mudah-mudahan dah. buat keluarganya di rumah. Iya. Bang, Kalau ya. dengan tukang gedang kalau udah kumpul malah lain dia mah. Itu tadi Papi Incong tadi ngasih apa tadi? Segala duit-duitan bikin malu aja. Kan Iya udah bikin bayar. malu aja Papi. Berapa Nggak usah duit lah. tadi? Emang tadi berapa duit coba? Hah? Pakai ngasih duit. Iya 200. Nih, 200. Hah? 200 Ya, itu tadi. kurangi yang 20 sini 200-nya. Iya maksud saya mau begitu. Ayo buat Bang Herman, kalau Bang Herman mah apa lah sama orang sini mah ya. Insya Allah ini kan belum pada datang. Ah. Belum pada datang. Baru tukang rokok yang penting kita santai. Atuh coba dikobel dulu Bang, biar pada datang. Kalau namanya tugas kita walaupun bagaimana juga kita harus ngoceh. Iya, karena udah tugas Bang Udah ya. tugas. Iya. Insya Allah kalau namanya hujan jangan putus asa. Jangan putus asa. Contoh no, kayak tukang semprot tuh dia mah dari pagi udah nyampe kemari. Anugerah dari yang kuasa kita terima dengan rela hati. Betul Bang, iya Bang ya. Ini suatu rezeki kalau kata kita. ya Kalau sama kita kata juga, tukang Bang. gedang, sial banget. Oke, ya Bang ya, buat saking baru khususnya buat Pak RT di belakang sana, sekeluarga saya ucapin selamat sore. Iya. Semoga terhibur Pak RT, jangan merasa keganggu. Kami menjalankan tugas Pak RT ya. Buat abah kita juga no, Abah Bahtiar ya. Iya. Tukang ceplok dia mah. Tukang ceplok telur. Kalau barangkali di sini lagu modern, lagu apa ada ya? Ya ada, Barangkali pokoknya dia mah. tanda tanya, lagu modern ada? Ada. Ada. Iya. Pokoknya mah sesuka hati. Sesuka hati, Iya, sesenangnya. tinggal pilih maunya apa lagu.